en tepayung eraq leq padang mahsyar. Padang mahsyar niki kepanasan. Maraq-maraq saq jelo niki sejengkak taoqn isiq panas. Laguq ndeq, oh, ni jelo mah jojoq meh, ndeq. Laguq isiq panas kene niki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid nahdhatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana wa dzakkirna idza nasina wa ruddahu ilaina inda hajatina ilaih. Amma ba'du. Al-Mukarram, Bapak Tuan Guru, pendiri Yayasan Ribat Al-Um Nahdlatul Wathan, Lukun. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur, sehat walafiat, fi taatillah, murah rezeki yang halal dan barokah, dan kita semua mendapatkan aliran keberkatan ilmu dari beliau, lewat beliau, dan mudah-mudahan kita semua termasuk golongan orang-orang yang senang pada kebaikan-kebaikan seperti yang kita lakukan, laksanakan pada pagi hari niki. Bapak, Ibu, tokoh agama, tokoh masyarakat, jamaah pengajian, anak-anak hafiz, hafizah, ya, para penghafal Al-Quran. Yang mudah-mudahan para penghafal Quran ini akan memberikan kita kenyamanan, ya. Kenyamanan dalam keluarga, kenyamanan dalam bermasyarakat, kenyamanan dalam berumah tangga, kenyamanan dalam segala hal, insya Allah. Mari pertama kita bersyukur dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin atas segala nikmat yang kita terima sampai saat sekarang niki. Mudah-mudahan nikmat niki dapat kita pergunakan, dapat kita manfaatkan, dapat kita syukuri dengan cara kita pergunakan semua nikmat ini pada hal-hal yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bersalawat kepada Nabi kita dengan mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan kita semua termasuk umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang senang bersalawat, senang membaca salawat, yang insya Allah mudah-mudahan kelak di akhirat kita mendapatkan syafaat beliau. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih yang sampaikan kepada pembawa acara. Ya, sai aran saq pembawa acara. Sesi. Masya Allah, kesolehan. Pire apal Quran? Pire juz? 7 juz. Alhamdulillah. Araq hadir inaqan? Mbe inaqan? Alhamdulillah. Araq hadir bapaq? Mbe lain? Oh, alhamdulillah. Jari biayen Bijen apal Quran. Lamun araq bijen apal Quran, jamin inaq amaq tame surga. Dijamin. Tersebut di dalam Quran, sebutan di dalam Quran niki, penghafal Quran niki saq berhubungan kance dengan saq ngapal Quran niki tejauq tame surga. Sire lueq asiq napal Quran, sire atas lain tingkatan Quran. Ndeq nemesaq inaq terutama sin jauq. Amaq. Ndeq ninaq amaq doang. Papuq. Baluq, toker, goneng, keletok, kelatek, bih sin jauq. Santer isiq beruntung dengan bedoe bije apal Quran. Mulia dengan baca Quran. Lamun leq dalam kitab tersebut, dengan ngapal Quran niki hamilul Quran. Hamilul Quran, pembawa Quran. Sampai araq ulama bemanik, waya-waya nisiq mulia, waya ndeq jabaran niki. Waya nisiq mulia dengan ngapal Quran, ndeq tekanggo kintur req lamun ndeq dalam keadaan wudu. Waya nisiq terhormat dengan ngapal Quran. Laguq ngapal saq ngamalan, saq bejauq ruen apalan niki. Ndeq ngapal Quran laguq rase taoq nungkik-nungkik ndeq keruan jaq ndeq iye. Laguq saq maraq model-model niki bije-bijen pelungguh saq ngapal terus ahlakan bagus. Aroh-aroh ndeq tekanggo kintur req lamun ndeq keadaan, lamun ndeq dalam keadaan berwudu. Isiq mulia, isiq solah dengan ngapal Quran. Isiq mulia. Engen ndeq sampai maraq nike lalo. Laguq isiq mulia dengan apal Quran waya. Nah, mawinan niki, lamun ndeq bedoe bije, silaq, kan jaq kun aliman. Et piaq diriq jari penter. Lamun tebait aliman niki ngapal Quran, piaq diriq jari penghafal Quran. Aw muta'alliman, ndeq bau jari penghafal Al-Quran, mane-mane jaq milu berajah Quran. Milu berajah Quran, milu ngaji. Ya, disebut dalam hadis, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Paling solah dengan di antara umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam urusan maraq model-model niki, man ta'allamal Qur'an. Dengan saq genem berajah Quran. Genem berajah Quran. Umur pire berajah Quran niki? Ndeq tergantung umur saq aran berajah Quran niki. Leman tu dalem tian, lahir, baruq sugul, baruq tao ngumang, tao nganjeng, sampin toaq, sampin mati. Ndaraq bates. Ndaraq bates aran berajah Quran. Sampunan araq yen baleq pertame, yen baleq bembeq, unin paran, bungkahan lalo berajah Quran. Lueq maraq niki. Angkaq ndeq berajah Quran, ndeq semal. Beleq. Ya, kan. Ha, ye buat mangkin ndaq bae sampai ndeq tao saq aran bace Quran niki. Ndin kanggo gati. Ye pun teparan Quran, artin bacaan, sai pin bacaan niki? Umat Islam. Berarti ndeq tekanggo umat Islam ndeq bace Quran. Angkaq ye pun araq ulama base ndeq ne tame surge dengan ndeq tao bace Quran. Nggih. Ndeq ne tame surge lamun ndeq tao bace Quran. Soal kembeqen, ya, saq siq te ibadah niki kan base Quran doang. Ilaq bae. Sembahyang base napi niki? Base Quran. Ya, mbe taoq leq nike Quran? Fatihah. Ya. Lamun ndeq tao bace Fatihah kan jaq ndeq sembahyang artine. Lamun ndeq sembahyang jaq sembahyang niki ye beden antare dengan Islam kace dengan kafir. Lamun ibadah-ibadah saq lain, taun turut siq dengan kafir. Taun turut. Puase. Malahan lebihan dan puase dengan kafir. Nyepi jagaran, sampai-sampai bedilah-bedilah ndeq kan. Mangan nginem jelo malem, bedilah, ndaraq, ndeq bae. Dan puase ni lebih santeran dan puase ni. Jadi dengan kafir puase ni endah. Et kena bejekat besedekah, besedekahan nie beke dengan Islam. Lueqan nok siq nyumbang nie. Lamun tiang pelungguh badeq entah nyumbang, entah 50.000, 100.000 badeq. Lamun nie, hei, ni sejuta, 10 juta, semiliar siq nyumbang, siq besedekah dengan kafir. Enggak sanden tau turut sembahyang, solat. Ya. Sembahyang. Lamun dengan Islam sembahyang, keruan sembahyang. Ya, dengan kafir jaq ndeq sembahyang ni, ndeq sembahyang. Ya, tok beda. Nah, jadi sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Quran. Tajah baca Quran, tiq lamun ndeqman tau baca Quran, berajah besilaq. Tau berajah leman alif ba, anggun. Wah, toaq tite ndeq semel jage berajah leman alif ba laloq. Ah, timaq jaq toaq ndeq kembe. Ya, timaq jaq alif ba leman te berajah. Ya, lamun laeq-laeq berajah te niki sambil belagu-lagu, anakum, ainakum, inakum, aunakum, unakum, banakum, bainakum, binakum, baunakum, bunakum, tanakum, tainakum, tinakum, taunakum, tunakum. Terus alif, ba, ta, sa, jim, dan seterusnya. Ya, lamun mangkin jaq lain nanentan. A, i, u, ba. U, an, ani, a, na, mi, nal, mu, ni, ma, i, an, ani, a. Sini solah ongkat nggih. Ba, bi, bu, bab. Bu, bam, bani, bab, na, mi, nal, mub, ni, ma, bi, bam, bani, ba. Ta, ti, tu, bat. Tu, tan, tani, tat, na, mi, nal, mut, ni, ma, ti, tan, tani, ta. Sa, si, su, bas. Su, san, sani, sas, na, mi, nal, mus, ni, ma, si, san, sani, sa. Keceket sakudik-kudik. Insyaallah. Aduh. Lamun demen dengah dengan ngaji, insyaallah ciri-ciri tiang pelungguh dengan saq teredaq tecintai Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soal lueq dengan ndeq demen dengah dengan ngaji. Ndeq demen dengah bace Quran. Angkaq baruq tiang berharap, mudahan saq ndeq taraq pidato. Bace Quran bae leman. Soal nike leq pondok ie model ta. Silaq betunasin beliau niki, sampun tiang undang due kali nggih. Due kali. Beliau dateng melinggih balik pondok niki, melinggih, wah, bace Quran. Kanak doang bace Quran niki. Tapi lagi lemaq bulan September, teruji publik maraq saq baruq niki. Lalu 160 jage mangkin niki. Sedang pesek-pesek beliau baruq. Sekediq jaq Kuningan. Kanak-kanak kenu. Mangkin keluing, beh, ndeq tao runguq siq lueq laloq, ndeq tao mbe saq uwah, mbe saq ndeq. Bedoe jaq catetan niki laguq jaq, ya Allah. Nah, angkaq baruq niki, masya Allah. Berharap lebih baruq, dah, saq dengah Quran doang. Saq aran dengan bace Quran niki, aru nikmat, mbe silaq. Tetu-tetun, lamun termasuk dengan saq beriman, beriman nike jaq, wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imanan. Ya. Napi awal? Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. إنما المؤمنون, sesungguhnya dengan saq tesebut beriman, tetu-tetun beriman niki, الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Kalau dia mendengar disebut nama Allah, bergetar hatinya. Bergetar dadanya, bergetar jantungnya, ingin ikut menyebutnya. Allah, Allah, la ilaha illallah. Diajak berzikir, cemuh lalu. Selesai solat, diajak untuk zikir, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, cemuh lalu. Pokoknya senang, dia ikut, hatinya bergetar, takut, ingat, ingat terhadap pahala-pahalanya, ingat pada dosa-dosa, ingat balasan pahala, ingat balasan dosa, semua diingat. Ya, perintah-perintah dia berusaha untuk menjalankan, melaksanakan. Semua larangan berusaha untuk ditinggalkan. وجلت قلوبهم. وإذا تليت عليهم آياته, kalau dibacakan ayat-ayatnya, bacaan Al-Quran, زادتهم إيمانا, imannya semakin bertambah. Dengan ngaser nikmat, dengan membaca Quran nikmat. Alhamdulillah, mangkin leq jelo kelemaq niki pertame isiq tisiq penengah te napi? Bacaan Al-Quran. Angkaq gubuk saq leq sekitar niki saq embe entah suara bacaan Quran niki jaq, insya Allah tican keberkatan. Insya Allah. Selame penduduk niki terima demen dengah baca Quran. Laguq lamun te dengan beriman, mengaku diri beriman, mengaku diri Islam, sang pertame, sang ndeq demen jage tengil, jage base, laguq ngoneq, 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 insya Allah akan datang hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peluiq bae bacaan Quran niki. Kadang lemaq lamun tundang malik jaq Quran bae siq ngaji. Nggih, Quran ngaji sampai selesai, umpame sampai jam 10 entah te, atau jam 11 entah te. Sadaqallahul azim. Kita berdoa, mudah-mudahan bacaan Quran saq baruq no maknen tibat jaq ndeq tao artin, mudah-mudahan piran jaq bareh laun tao artin, buq tao pahami, mudah-mudahan tao amalan. Sampai sampun niki pengajian, wallahul muwaffiq. Iya, dat mulai je. Nih, masya Allah. Masya Allah. Tiang berharap maraq nike baruq. Beliau sampai jam 12, oh, nggih, sampai jam 12 doang niki, leq. Nah, saya ndeq tekadu. Sampai jam 12, leman jam 7. Tiang tokol niki leman jam 7 tokol. Kebetulan guru saq ngapal Quran jadi nguji. Lamun niki tiang undangan, tuan guru lueq. Kacen-kacen 15 tiang undangan tuan guru, masing-masing begantian uji kanak saq ngapal-ngapal niki. Teboye isiq maraq niki, teboye isiq si inaq, teboye si amaq, si bapaq, si papuq, tiang undang keluarge-keluarge. Nah, bareh sai saq mauq 5 juz, saq 10 juz, tebeng sertifikat, foto bareng inaq amaq lah, iye taoq nikmat maraq niki. Insyaallah, araq saq sampun araq sertifikat niki ntan. Bit pian niki, soal sertifikat niki, lueq taun bekadu niki, terutama sekali leq perguruan tinggi lah, perguruan tinggi. Kanak-kanak saq nike leq pondok, semarang saq wah ngapal 10 juz, tebeng 5 juz, 10 juz sertifikat, 5 juz, 10 juz, 15 juz, 5 juz, 5 juz doang. 5, 10, 15, 20 selae. Ha, baruq sampai 20. Araq due niki, baruq sampai 20 juz mauq sertifikat. Nah, yen kuliah, benar sertifikat niki bebas biaya. Ya, bebas biaya. Tu beasiswa leman A sampai Z. Laguq dengan catatan. Dengan catatan harus selesaian apalan sampai 30 juz. Ya, masya Allah. Dunia akhirat leman bahagia isiq dengan apal Quran. Mawinan niki silaq dukung nih, bije-bije niki nggih. Be dukung niki. Berembe ta dukung maraq saq baruq no. Ndeq tao jari penghafal, muta'allim, berajah. Saq ketelu, lamun ndeq tao jari pertame, ndeq tao ngapal, ndeq tengaji, ndeq temilu tajah a, i, u, ba niki. Ya, au mustami'an, dengah maraq dadahan niki. Nyimak, nyimak. Yen maraq saq baruq, "Innallaha la yastahyi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha." Tesimak. Simak. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Simak niki. Rusak simak niki per huruf tican tepahala side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Per huruf. Sekeq huruf lamun tebace niki nilai pahalen 10. Nilai pahalen 10. Walaupun jaq ndeq taon arti. Napi lagi saq tao arti 10 saq mokoh-mokohan. Lamun ndeq tao arti jaq 10, pokok 10 sila. Lamun taon arti jaq 10 mokohan. Ya. Tiang? Mokoh ne endah laguq jaq. Lain kemokoh lah niki. Lain kemokoh niki. Masya Allah. Lamun dalam keadaan biasa-biasa. Lamun dalam keadaan wudu, lain malik, belingan pahala. Lamun dalam keadaan sembahyang, belingan malik pahala. Lamun dalam keadaan solat. Ya pun, lamun penghafal Quran umpama leq niki, maraq leq pondok niki, sedang latih kanak-kanak niki jari imam. Saq sanawiyah, sedang latih jari imam. Tiang mah jari makmum. Tuan guru, lime tuan guru leq mudi. Wah, sanawiyah niki jari imam. Ayat harus surat An-Nisa umpama siq suruq. Surat An-Nisa sampai 25 juz di rakaat pertama. Beli tuan guru saq ndeq wah istirahat, ndeq wah ngenggol. Laguq taker tebe niki. Nah, niki sere lueq siq tebace Quran, insyaallah keberkatan sere lueq. Nah, napi artin saq baruq niki muraq sebenarnya. Innallaha, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha la yastahyi, tidak malu, tidak segan-segan. Ai innallaha la yastahyi ay yadriba masalan ma, ay yadriba masalan. Allah tidak segan-segan, ndeq nabot-abot, ndeq mikir-mikir untuk membuat suatu perumpamaan. Ma, masalan ma, walaupun hanya sekedar sekecil ba'udah, sekecil ba'udah, lalat, berangkak. Oh, berarti berangkak niki sai piaqan? Allah. Ya. Kembeq tepiaqan berangkak? Napi tujuan tepiaqan berangkak silaq? Lamun dengan kafir, lamun dengan Islam, maraq niki unin dengan Islam. Tepiaqan berangkak. Fa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Lamun dengan beriman jaq, dia mengatakan, "Oh, ini datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ie tepiaq side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti araq manfaat. Laguq lamun dengan kafir jaq napi unin? Wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masala. Ape jaq gawen piaqan berangkakan isiq neneq? Gamaq jari ngakok-ngakok, jari nyakit-nyakitan doang. Dengan kafir ripen niki. Mungkin beta niki. Apakah saq ie naraq berangkak, oh, ini datang dari Allah. Oh, Allah, ie ciptaan, ie cipta, ie piaq berangkak. Lamun dengan kafir jaq napi unin? Ape jaq gawe berangkak senien dah hajat. Kembe jaq piaq-piaq endah. Masya Allah. Yudillu bihi katsira. Lueq dengan tersesat oleh perumpamaan-perumpamaan, termasuk dalam hal niki berangkat semut, apa kok saq kocet-kocet niki, lueq dengan tersesat oleh ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq maraq-maraq model niki. Yudillu bihi katsira wa yahdi bihi katsira. Lueq dengan endah mendapatkan hidayah dari berangkaq niki. Berembe jantan pete rezeki nyamuk. Berangkaq niki entan pete rezeki nie taruhan nyawe. Jadi taruhan nyawe berangkaq. Sekedar ndeq mangan sekali. Nyawe taruhan. Tiang pelungguh jaq kan ndeq taruhan nyawe lalu tuntut rezeki. Lamun berangkaq yang, ha, wah siap. Laguq nie pelih, siq yakin mauq ke mangan nani, mauq ke mangan, mauq ke, laguq baruq nyelodok pek, ah, burung mauq mati. Masya Allah. Laguq sebenar jaq, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada makhluk Allah, ciptaan Allah berupa napi juaq, binatang, jaga, napi juaq, pokok niki ciptaan Allah saq benyawe niki, kecuali araq rezekin. Kecuali Allah menciptakannya bersama dengan rezekinya. Ndeq ne teciptaan lamun ndeq araq rezeki. Lamun ndeq araq rezeki, jaq mate napi. Berarti nyamuk rezeki endah. Berangkaq tepiaq bareng rezeki. Napi jari makanan berangkaq? Daraq. Mbe taoqn araq daraq? Manusia atau leq binatang-binatang saq lain. Ie taoqn tetitipan rezekin. Berarti lamun tetitipan rezekin berangkaq leq awakte, rezekin berangkaq saq sin bait isiq berangkaq. Berarti engkah tekadu siq manusia, berarti engkah tekadu. Lain ipin rezeki. Ya, angkat dengan saq tadah doa entan jaq, ndeqn mungkin tekakoq isiq berangkaq dengan lamun mule ndeq araq tetitip rezekin eleq dengan saq sin kakoq siq berangkaq niki. Ndeqn mungkin ndeq tekakoq siq berangkaq lamun ndeq araq rezeki eleq dengan niki. Ya, mule tujuan bait rezekin. Kance ndeq mungkin eaq bait hak dengan. Beden kance manusia jaq. Ya, manusia jaq ndeq taoq hak dengan, hak batur, bisin bait. Ya, bisin bait. Ah, pokok milik. Ah, niki jaq ndeq. Nah, ie tepian berangkaq endah niki. Adin saq ie bait pelajaran endah. Ndeqn mungkin ye bait hak kan siq berangkaq niki. Ya. Nah, pihak daraq mate sebenarnya sin bait. Daraq mate. Ya, daraq saq ndeq tekadu siq awak. Nah, wan saq ndeq bekadu, bun tebait siq berangkaq. Wan saq tebait, bun genit. Kembeq bun genit, tesalin isiq darah segar niki. Andin ie entat mikir, insya Allah ndeq mateq berangkaq. Ah, ndeq sakit taloq kene dah. Ndeq. Kene, ah, nggih. Anu maksud tiang, girang laloq tesaq tuk laloq entat suuzon kepada Allah. Silaq bae. Tekakoq siq berangkaq, astagfirullah, tekakoq siq berangkaq kene, berangkaq malaria wah ni. Ie wah siq sakit nani. Yakin yen tekakoq isiq berangkaq, en sakit malaria. Manik Allah leq dalam hadis kudusi, "Ana inda zanni abdi bi." Aku, manik Allah. Aku, manik Allah, maraq saq siq paran aku isiq hambangke. Maraq saq siq paran aku isiq panjakke. Lamun paran ke beng kesehatan, ke beng kesehatan. Lamun paran ke beng penyakit, ke beng penyakit. Lamun paran ke piaq jari semenoq, piaq jari semenoq. Nah, ni ye makhluk Allah berupa nyamuk. Ye tekakoq napi unin te. Sakit ku nani jaq telu. Tekakoq siq berangkaku. Ebih wah daraq nani. Ya, akhir teparan aran demam berdarah, aran demam, macem aran penyakit malaria, penyakit. Kembeqen, lantaran ie unin te, ie persangkaan te. Ya, ie zon te tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manik Allah, "Falyazun bi khaira." Maka berprasangka baiklah kepadaku. Maraq saq baruq niki, "Wa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim." Oh, berangkaken ni tepiaq. Pasti araq manfaat untuk manusia. Ndaq aing kanggon tejaq besimbut adi saq ndeq tekakoq siq berangka. Kan araq beda-beda manusia, araq saq alergi, araq saq macem-macem kan. Saq dengan alergi niki, dendeq berangka, teres kakoq sekediq doang, iye siq te betul, siq te macem. Atau dendeq naraq teres sekedar anu pare nike doang sekediq, iye siq te sakit. Ah, model lueq lah model manusia maraq niki. Jadi ndeq dapet tesalaqan saya kamu besimbut, ndeq mbe toq berangkak maeh, pade dateng berangkak, ndeq maraq nike jaq. Ya, laguq maraq saq baruq niki, sampunan sampe makhluk Allah sekecil napi juaq saq ie jari bahan ngomeh-ngomeh ndeq keruan. Jadi maraq saq baruq niki, fa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Adeq saq yakin bahwa termasuk berangkak niki atau saq lain-lain dateng dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah. Wa ma yudillu bihi illal fasiqin. Dengan sesat niki, tiadalah orang itu disesatkan karena ciptaan Allah berupa perumpamaan Allah berupa nyamuk niki, kecuali dengan saq fasik. Ya, dengan fasik niki dengan gaweq dose beleq. Ie saq sesat. Ndeqn terimaq ruen ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ndeqn terimaq. Tican alis tebel sediq ni. Ya. Neneq ni kurang taun piaq alis. Salaq entan piaq angke alis seni. Mule jaq meni entan. Ni ye kene ngajahan. Ndeq jaq nyindir niki sengaje dah. Kuris ni. Bun salin ngoneq-ngoneq saq kuris, kuris, kuris bubih, bu ndeq taoq tane atur. Bun salin siq spidol. Masya Allah. Nah, ini kan ndeq nerimaq ruen ciptaan Allah. Araq endah sire parah niki mamen. Mamen. Bu ini saq rubah diriq jari nine. Kan nu aneh bin ajaib bin heran bin bengaq aran niki. Masya Allah, sai jagaran boyen dang wit leq berite, Masya Allah. Ya Allah. Ndeq nerimaq nah niki, batal niki. Ndeq nerimaq niki. Masya Allah. Biase saq demen jok palsu-palsu niki saq mame atau saq nine? Saq nine, Masya Allah. Saq mame, mbe kayunan saq mame, saq laki, mbe kayunan pelungguh saq palsu, mbe saq asli? Endah jaq saq mame demenan saq palsu. Ilaq bae. Yen ndeq tepupuran, yen ndeq tebedaan, yen ndeq te-make upan, Bu, burung. Yen tetempelan siq anu tecet-tecetan jaq, lah. Nah, padahal iye palsu niki, masyaallah, palsu. Berarti saq mame juluan demen jok saq palsu, nggih. Payu dengan nine berusahe palsuan diri. Mawinan niki silaq, perhiasan paling solah, bedak paling solah, make up paling solah, wudu. Wudu. Silaq bae. Lamun dah wudu dengan tetep, yen batal wudu, wudu malik, yen batal wudu malik, pasti sinar cahaya wudu nakan nampak. Berembe nguq bereng denoq ni siq lalo boroh. Walaupun bereng, walaupun berembe jaq mure dasar kulit, pasti akan bersinar, akan terlihat sinar bekas wuduknya. Kincu paling solah, kincu merek napi? Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah. Luing-luing niki, ye kincu paling solah. Kincu paling solah niki. Sirin kuat bergerak niki, sirin kuat bergerak isiq napi aran, siq berwirid, sere indah bibir nine mame. Nine mame. Angkaq ie pun lamun dengan saq ndeq care ngangaq doang. Ngangaq doang. Napi jage siq ndeq tao nguit biwih separo jaq. Yen bace subhanallah kan tao kene subhanallah. Lasan, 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 lasan. Ah, iya dah. Ndeq tao kene alhamdulillah. Dila, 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 dila. Ndeq tao kene Allahu Akbar. Bar niki ndeq tao niki. Lagar, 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 lagar. Nah, ie isiq latih niki. Ie kincu paling solah niki. Bacaan tasbih, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala, atau hasbunallah wa ni'mal wakil, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hasbunallah wa ni'mal, atau Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka bika an tusalli wa, pokok wirid-wirid. Ie kincu paling solah. Cilaq paling solah, cilaq merek napi? Ghaddul Basar. Ghaddul Basar. Ndendeqen, ndendeqen, ndendeqen bebas laloq penyerminan niki merase andang. Ie cilaq paling solah niki. Ndendeqen bebas laloq. Ie pun manik ulama, "Wa kunta iza arsalta tarfaka raidan, wa kunta iza arsalta tarfaka raidan liqalbika yauman at'abatkal manazir." Lamun side melepaskan pandangan mata dengan pandangan bebas, liqalbika yauman at'abatkal manazir, maka hatimu akan dilelahkan oleh pandangan mata. Silaq bae. Lalo jok to mall. Lamun jok ke mall, selapuq siq teboye. Oi. Ado jok kios-kios niki be silaq. Atau leq buk to toko silaq leq buk. Toko leq buk. To leman dengan dateng. To leman dateng. To, papan peselewan aleq julu. Bareh ie siq pikiran, saq baruq eno, saq baruq eno, saq baruq eno, lelah tepikiran. Ie pun ndeq tekanggo bebas laloq entan telepas pandangan niki. Melihatlah apa yang perlu dilihat yang mendatangkan manfaat. Dengarlah apa yang perlu didengar, yang didengar yang mendatangkan manfaat. Termasuk endah melangkah, melangkahlah. Mbe saq laeq niki bermanfaat. Lalo jok bangket, lalo gaweq tembako, lalo bertani, lalo taruh jagung, lalo begabah. Niki bermanfaat niki. Nah, sampunan saq sampe bebas laloq entan temuni, bebas laloq entan menyerminan, bebas laloq entan dengah, atau bebas laloq puni-uni. Nah, itulah jok saq baruq niki. "Wa ma yudillu bihi illal fasiqin." Tidak ada yang disesatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali dengan fasik. Sai dengan fasik niki saq paling utame? "Alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqih wa yaqta'una ma amarallahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard. Ulaika humul," alhamdulillah, "ulaika humul khasirun." Harus ni kena humul muflihun. Sai dengan fasik sebut leq dalem Quran niki? "Alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqih." orang-orang yang mengingkari janjinya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi perjanjian tu? Pas kita ditiupkan ruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ditanya, ya, "Alastu bi rabbikum? Apakah kamu akui bahwa aku adalah Tuhanmu?" Qalu bala, iya. Kata-kata iya leman laeq mengakui bahwa Allah adalah Tuhan kita. Nabi Muhammad adalah Nabi kita bersama dengan rentetan-rentetannya. Artin, setelah mengucapkan dua kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, bersama dengan konsekuensi yang terkandung. Tidak ada Tuhan yang disembah selain Allah. Bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Beriman, iya, balik rukun iman niki, pertama, iman kepada Allah. Napi maksud beriman kepada Allah? Yakin Allah Maha Melihat, Allah Maha Mendengar. Sifat 20 niki. Wujud, ke araq, Allah Ta'ala mustahil ndeq araq. Cari laeq niki. Napi terus? Kidam, julun, bengan-bengan. Mustahil ya mudi. Terus, baqa, kekel, Allah Ta'ala mustahil ndeq kekel. Mukhalafatuhu lil hawadis, berlainan Allah eleq selapuq makhluk, mustahil neq pade. Saq kodeq-kodeq mangkin, ndaraq barek taoq niki. Niki linsir-linsir doang niki. Qiyamuhu ta'ala binafsi, nganjeng Allah Ta'ala mesaq-mesaqan, mustahil neq nganjeng bedoe taoq maraq ite. Wahdaniyat, sopoqn Allah Ta'ala mustahil neq due. Kudrat, kuasen Allah Ta'ala mustahil neq ndeq kuase. Sampai 20. Laeq tetu-tetu ngapal. Bareh terus, yen ndeqman sembahyang, piaq tejari lagu. Allah wujud, kidam baqa, Allah wujud, kidam baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, Allah mukhalafatuhu lil hawadis. Masya Allah. Mangkin jaq lain. Berlomba-lomba menuju kebaikan. Fastabiqul khairat, firman Allah. Dengan salah ongkat. Salah ongkat. Solah jaq niki. Napi awal niki? Salat berjamaah apa ni? Berjamaah apa ni? Terus kena akhir berlomba-lomba ni ke? Muslimin, muslimat, mari berjamaah salat. Pahalanya 27. Tetu niki. Nanti khairat, firman Allah dalam Al-Quran. Piaq ne jari kesidah, Bu. Salah ongkat, sering tedem. Nah, lamun laeq niki sambil ngapalan, ulang-ulang ruen apalan sambil menambah keimanan. Allah wujud, kidam baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu ta'ala bi nafsihi, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, sami'un, basirun, mutakallimun. Nah, satu doa, kodeq-kodeq ndaraq tao nurut niki. Masya Allah. Bareng rukun sembahyang endah kan? Saniat keduen nganjang, ketelun takbir, keempat baca Fatihah. Ketelun takbir, keempat baca Fatihah. Masya Allah. Aduh. Iya pun saq kena kana asahha ilma man taqaddama. Manik ulama di dalam napi aranne? Nahu niki. Alfiyah kana asahha ilma man taqaddama. Mulen lebihan doang ilmu dengan toaq lah, toaq lain. Angkaq silaq tiang jaq mintar siraq si penglingsir-penglingsir laeq tiang jaq masih dalam pertahanan ni. Ya, umpama laeq tiraq tebekunut, tiang jaq tetep tebekunut. Mangkin pelungguh-pelungguh pada jaq, aduh, kanggo ndeq bekunut no bau ndeq. Tiang jaq, iya pengadeq-adeq dengan toaq, tetep bekunut be tiang jaq. Bekunut. Allahumma hadi. Araq mangkin bijo-bijo jari pelungguh. Kanggo ndeq bekunut, aduh, kanggo ndeq bekunut. Kanggo nenggih kanggo. Laguq lamun dengan toaq laeq jaq, yen kena meno jaq meno, wah ndaq ndeq. Yen kena sunat bu aroh-aroh ndeq, ndeq kanggo ndeq. Saran sunat niki laeq. Mangkin jaq kan piaq teq jari remeh-remehan, masya Allah. Nggih. Jadi alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqi. Jadi keimanan. Iman kepada Allah Subhanahu wa taala, yakin dan Allah Maha Melihat. Berembe tat yakin Allah Maha Melihat? Mbe-mbe taoq deh Allah serminan. Berarti andit gawe nuq solah eleq taoq saq terbuka wikan Allah. Wikan. Eleq taoq saq nyebo, eleq taoq saq tertutup, Allah wikan. Wikan. Ya. Berarti ndeq perlu ceritaan diriq laloq nggih. Wah, kenyumbang baruq eto leq pengajian 1000. Laguq dinoh semputaran ke baruq ke semua. Ya dong, tok ndeq demen laloq te leq majelis pengajian tien. Tiap kali kenyumbang, juluan no 5000 siq kenyumbang. Nek. Aduh. Masya Allah. Wikan Allah ndat nyumbang. Iya pun, iya pun tersebut di dalam hadis, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Antara lain dengan saq eraq leq jelo kiamat, ndeq neq bau bakat isiq panas. En tepayung eraq leq padang mahsyar. Padang mahsyar niki kepanasen. Maraq-maraq saq jelo niki sejengkak. Taoqn isiq panas. Laguq ndeq, oh, ni tu jelo jojok meh, ndeq. Ndeq. Laguq isiq panas kena niki, nggih. Isiq panas. Dengan saq kepanasan, araq jaq dengan saq ndeq panas endah. Araq saq kepanasan niki, araq saq sugul, napi aran saq ngelek niki? Usang. Sugul embek kan, sugul usang. Saq sugul usang niki araq saq ngelek. Saq ngelek niki araq saq taek. Saq taek niki araq saq entah mate naen. Araq saq entah jengkun, araq saq entah poset, araq saq entah belung, araq saq nyelem leq dalem embek mesaq. Isiq panas. Araq pituq laguq dengan, pituq golongan dengan saq ndeq neq idap panas niki. Saq golongan saq pituq niki maraq idap siq saq leq dalem ruangan ber-AC idap. Antara lain saq pituq niki, besok Tuan Guru jelasan saq pituq niki. Antara lain saq pituq niki, rajulun tasaddaqa bisadaqatin hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Dengan saq en nine jage en mame, en bajang, en toaq, en kembe, pokok dengan saq besedekah. Secara rahasia dan besedekah. Saking isiq rahasia, wayen isiq rahasia dan besedekah, waye-wayen imen saq kanan, ndin taoq napi saq sin sedekahan isiq imen saq kanan. Imen doang ndin taoq, imen kiri ndin taoq napi saq sin sedekahan isiq ime kanan. Saking rahasia. Ya. Iya pun dalam Al-Quran, "La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza." Dendeq bae sedaq pahale besedekah. Isiq iur lantur, isiq nyakit-nyakitan, iur ndeq keruan rase taoq, maraq saq baruq niki, enggaq bae tok ndeq pati demen nyumbang te leq majelis pengajian tie, ndeq care tulis, kance ndeq care sebut aran. Ya, padahal wah nyumbang 1.000. 1.000 nyumbang nyerang ndeq tesebut aran langan speaker. Mbok becerite sembarang kajian beselewan, becerite, wah nyumbang baruq te, wah nyumbang baruq te. Entan te besedekah jaq waye-wayen imet saq kiri doang, ndin taoq esin sedekahan isiq imet saq kanan. Unapi lagi dengan. Iye entan te besedekah. Nah, lamun bau besedekah secare rahasie, iye salaq sopoq golongan dengan saq eraq leq jelo kiamat, yauma la zilla illa zilluhu. Ya. Yuzilluhumullahu fi zillihi yauma la zilla illa zilluhu. Dengan saq eaq tenaungi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh naungan Allah pada hari itu, ndeq naraq bae payung, ndeq naraq bae naungan kecuali naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pituq keluin. Asal berbismillah. Pertama, imamun adilun, pemimpin yang adil. Pemimpin yang adil. Pemimpin niki sai? Presiden jage, gubernur jage, bupati jage, kepala desa jage, kadus jage. Nah, piaran adil menempatkan sesuatu pada tempatnya. Piaran adil niki. Saq harus mauq, pemauq. Saq ndeq perlu mauq, dendeq pemauq. Piaran adil. Ndaq saq ndeq nyocok mauq, iye mauq. Saq nyocok mauq, iye ndeq mauq. Ah, niki jaq ndeq adil aran. Ndeq adil. Ya. Jadi pemimpin yang adil menempatkan sesuatu pada tempatnya. Leq diriq te endah, adil leq diriq te, ini te endah, adil leq diriq te. Mbe adil leq diriq te. Pasang kecopong, mbe tot pasang kecopong, leq ulun. Jilbab, mbe tot poloq jilbab, leq ulun. Napi tujuan bejilbab? Menutup aurat. Napi tujuan pakaian? Menutup aurat. Ya, libasan yuwari sauatikum warisha. Allah ican te pakaian niki, ya, ican te pakaian niki untuk menutup aurat. Di samping menutup aurat, endah ini jadi perhiasan. Laguq separuh dengan bepakaian sekedar jadi perhiasan, ndeq menutup aurat. Oh, berarti lamun dengan bedoe pakaian laguq ndeq menutup aurat, berarti dengan niki dengan zalim aran endah niki. Nah, pemimpin di dalam rumah tangga, suami, ya, sebinian araq telu atau empat. Ya, harus adil. Harus adil. Sebinian saq pertame, sebinian saq kedue, sebinian saq ketelu, sebinian saq keempat. Ah, harus yang kelima. Harus adil. Ya, lamun ndeq adil, ndeq termasuk dengan saq mauq naungan side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu, pemimpin yang adil. Wa syabbun nasya'a fi ibadatillah. Saq kedue, pemuda, remaja, putra-putri saq rajin ibadah. Lamun toaq jangkat disebutan, lamun toaq jaq mule wah ndaraqen gawe ni. Iya, lamun toaq jaq ndeq sebut toaq niki leq hadis niki. Mule wah nie jaq, mule ye wah. Ndeq mungkin soal dengan toaq ndeq pacu. Yo araq ndeq pacu, ni jaq langkan dengan toaq ndeq pacu niki. Berarti lamun araq dengan toaq ndeq pacu, berarti manusia langkan niki. Ya. Wa yaqbahu bil fata fi'lut tasabi wa aqbahu minhu syaikhun qad tafatta. Nah, wa yaqbahu bil fata fi'lu tasabi wa aqbahu minhu syaikhun qad tafatta. Santer isiq lengeken. Santer isiq lengeken dengan toaq-toaq milun maraq dengan Bajang kanak-kanak. Sirin lengek malik dengan toaq masih main kelereng. Atau begansingan. Paleq layang. Masih paleq layang. Ah, niki santer siq lengi niki. Nik ulama baruq niki. Santer bilang niki. Angkaq, iye pun ndeq sebut toaq niki. Ndeq sebut toaq. Jadi saq sebut leq hadis niki, syabun nasya'a fi ibadatillah. Pemuda, ya, remaja putra maupun putri yang taat beribadah. Kembeq pun pemuda, soal iye biase waktu-waktu remaja niki taoqn ujian berat bagi diri remaja niki dan bagi orang tuanya. Iye taoqn berat. Terlebih umur-umur sanawiyah, umur aliyah. Leq aliyah kelas 2. Kelas 2 aliyah, ya Allah, iye taoqn. Arup bih-bihan, bembe. Lelah dah bae. Lalu nah kelas 2 kanak, mulai dah pesen guru-guru. Jaga kanak-kanak cik. Kelas 2 ni. Terutama kelas ni. Kelas ni toq tumpukan kanak saq meni-meni. Jaga. Nah, Kak Wi kebetulan tiang tame leq sopoq kelas saq mule leman kelas sekeq. Ini laluq saq besopoq leq kelas niki. Masya Allah, padahal tacan. Ya, ini kelas 1A, ini kelas 1B, ini kelas 1C, ini. Wih, ini saq besopoq, saq soroh-sorohan. Ya, ndeq nuah besopoq diriq kan. Siq tacaq niki, tacaq. Angkaq ni yang taoq netu. Ya dah, ya, angkaq niniq laluq. Ya Allah. Gurun pire kafir, saq nine-nine pire nangis gurun. Astagfirullahaladzim. Tiang doang sini lah. Baruq jaq nganjeng tali duah, waktu gurun nyangke ngajah, nganjeng tali duah. Lamun ndeq nike, macem ni kene gurun. Mangkin kelas 2. En siri kelas 2 mangkin niki. Astagfirullahaladzim. Panggil guru-guru selapuq. Hati-hati kelas. Toloq leq dekat kantor. Ha, toloq dekat kantor. Tiang pertame-tame. Pire rekaat sembahyang jenazah? Pire rekaat sembahyang jenazah? Ih, saling anu. Oh, ni saja batur. Yao, angkaq ngoneq, angkaq saling ingat, saling ingat. Ya, kebetulan dengan luar daerah, leq taoq kelas niki. Angkaq saling ingat, kancen pire rekaat sembahyang jenazah. Bu sepakat kene. Dua ni. Ya. Setiap sembahyang harus terbaca doa iftitah. Apa aran doa iftitah? Ndak taoq aran, ndak taoq apa. Wah, taoq aran kabirong walhamdulillah. Oh, kabirong. Ya Allah. Laguq meni nangan tong, meni tang kene guru-guru. Aneh. Aneh. Coba setahun, 2 tahun, ndeq muah bae ajah kanak tie. Sai ajah, HP doang sin tegel selame setahun setenge. HP doang sin tegel. Ndeq nuah bae tajah siq guru. HP doang. Unani bu mentie ruen murid bu. Ah, ndeq salah, ndeq 100% lalu. Ah, selapuq salaq wani. Tekerisaq wah kanak tie. Anden ndeq wah ajah leman juluan, bu teketuan pire rekaat sembahyang jenazah, bu ndeq due unen, jaq kanak jeloq deh selapuqan. Laguq niki jaq tahan deh diri. Due rekaat tu ni. Ya, coba. Selesai Fatihah, apa baca ente? Ayat. Apa biasa baca ayat dalam selesai Fatihah nu? Qul a'udzu binnas ni. Ah, meno praktik nani, praktik. Ah, kamu due. Kamu jadi imam. Bae jenazah. Didik piaq batur jadi jenazah, berarti tu mati. Yo, araq soal dengan wanyo ngajaan niki. Araq dengan toaq rajin laloq, rajin laloq, napi aran? Sembahyang jenazah. Bunakala siq pemuda-pemuda leq sekitar masjid niki. Takala ni dengan toaq tian ni. Tebadaq entane anu. Bun bungkus batur sekeq. Ah, sido jari mayit ni. Tetu, bun bungkus batur. Papuq-papuq no mayit no sembahyangan. Mbe, no. Tetu ye ne tau, ah, ni ndeq man pandiq ni. Ndeq man pandiq, ah, wah jari wah ni. Ah, ndeq man, ndeq sembahyang, ndeq man pandiq tie ambuen. Ambu ni. Ambu ni. Ndeq man pandiq tie. Bilin ni. Duduk, duduk. Hei, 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 hei. Empuh ni batur, bu mati. Tetu mati. Iya, betul bani, anu, batur jadi contoh, contoh jari mayit jalo tetu mati. Leq cerita niki. Tetu mati. Anden. Bejoraq nasingan, dia kembit-kembit. Nah, terus araq siq piaq jari jenazah. Hati wah jari anu aneh. Kayuq meja tie jari jenazah ni. Nah, coba. Apa nin pesaliq sembahyang jenazah? Sali fardu atau sunat? Fardu ni. Coba kamu. Sali fardul mayit rakaataini. Kamu. Sali sunat ni. Sali sunnatal mayit. Mayit atau jenazah? Oh, sali sunnatal janazah. Apa sunat kok? Iya ni. Rakaataini. Nah, iya ni. Terus. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Terus baca Fatihah, kan baca Fatihah kena lalu kan. Qul a'udzu birabbin nas, minal jinnati wan nas. Ruku. Terus anu sebab tu, "Eh, ngangkat ruku, ndaraq ruku," nunin. Adeq dengar ruku, lelo dosa mayit eno ni. Karing bingung selapuq, karing berembe entan, rasa ruku mayit, meja leq julun. Anu, makmum kena takbir malik kunin. Malik kan takbir. Allahu Akbar. Melengun karing. Ah, ganti, ganti, ganti malik. Ah, coba hanine. Ternyata paden selapuq niki. Selapuq leq kelas ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masya Allah. Kalau HP doang, iya. Nah, sila. Coba pelungguh juluq mangkin renung-renungan diriq tu. Anak bae HP doang sin tegel. Tadi ndeq tegel si HP sila. Nangis no anak, lamun ndeq tegel, lamun ndeq tegel si HP, adeq be nangis. Latih adeq saq solah suaren. Solah suaren baca Quran, maraq baruq nike. Ya. Adeq nyebut molah begawean, harus tegel HP ke anak. Ah, kak dendeq te molah lalu lah sih. Nggih. Nah, kembali. Syabun nasya'a fi ibadatillah. Remaja. Iye taoq mase-mase saq melen cobaq, saq salaq-salaq melen cobaq. Araq tesebut aran, napi aran, narkoba melen cobaan. Dengan inem berem melen cobaan. Napi unin paran? Oh, tidak tren kalau tidak mencoba. Gitaq dengan ngudut milu nyobaan, ngudut saq menoq milu nyobaan, nyobaan, nyobaan. Saq lengeq-lengeq doang melen coba. Ndeq niniq saq cobaq saq solah. Ndeq niniq yen dengah dengan ngapal Quran, nganjeng daraq bae gitaq Quran, apal. Ah, cobaan ite mai. Ndeq niniq. Ndeq niniq yen dengan pidato pun mele nyobaan pidato to balin. Ndeq niniq yen boye TV Muammar, Ustaz Muammar, leq TV umpame ngaser. Bu oleq-oleqen, baitne, baitne piarane. Ladik jari mik kan. Bau jari mik, ada nyobaan dengan. Ndeqn mungkin nyobaan leq saq solah-solah. Ya, iye, buat saq sebut lalu si hadis oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seolah-olah jari motivasi ni leq remaja putra maupun putri. Aneh. Pokok sai ni pacu. Eraq leq jelo kiamat dengan tesiksa selapuq neto, kamu pokok pacu. Ndeq kesiksa meraq. Seolah-olah maraq nike. Wa syabun nasya'a fi ibadatillah. Saq rajin ibadah leq masa remajanya. Soal penentu, lamun masa remaja niki taoqn pacu, insya Allah sampai terus elaq, sampai ape aran, ean pacu. Saq ketelu, saq mauq naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala eraq leq jelo kiamat niki, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Dengan saq aten besambung kance masjid. Nyambung kance masjid. Napi kenen nyambung kance masjid? Sembahyang. Ya, min zikril mahal wa iradatil hal. Sebut masjid, laguq saq maksud sembahyang. Artin, mbe juaq ean laiq, mbe lain eq bekelampan, saq pertame sin pikiran, mbe taoq keq sembahyang bareh. Lalu mancing, mbe taoq keq sembahyang bareh. Et lalu pikat petuq nani, mbe pikat petuq to leq sekaroh. Dejuluq, araq tetuduq to bareh. Ah, sang daraq tetuduq, te leq mangke uduq. Bale leq mangke uduq. Ah, Mbe tu ke sembahyang bareh tu? Insyaallah bareh jauq amah, jauq plastik bareh jari sujadah, kata jauq sujadah, jauq sorban jari sujadah bareh. Mbe juaqan lai, mbe lene bekelampan, saq pertame sin pikiran, mbe taoq ke sembahyang bareh lamun kedait waktu. Ye kenen rajulun mu'allaq, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Piro niki? Telu, empat. Saq keempat, warajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Due dengan, nine, nine, mame, mame, atau nine, mame. Saling cinta mencintai semata-mata lillahi ta'ala. Ndeq karena-karena nine cinta ke mame, ndeq karena kepeng, mame cinta jok nine, ndeq karena napi jage, batur sahabat-sahabat saling mengasihi, saling mencintai, ndeq karena-karena, semata-mata lillahi ta'ala. Piro wale? Empat. Lime. Warajulun da'athum ra'atun zatu mansabin wa jamalin wa qala inni akhafullah. Dengan mame tetenaq isiq dengan nine saq keturunan hebat, enges, sugih, lengkap. Keturunan hebat, mbin sugih, mbin enges luar biase. Bun tetenaq lalu bau nyale kancen due. Tenaq bau nyale kancen due. Dateng jauq sepeda motor, nine saq enges, mbin enges, mbin sugih, mbin selapuq-lapuq naraq leq nike. Tetenaq. Bedua-duaan. Wang saq tenaq lalu melin. Betenaq adeq saq mele jok taoq saq sepi. Taoq saq sepi. Betenaq jok taoq saq sepi. Et kemben tu leq taoq sepi nu. Kayak orang ndak mengerti saja. Unin saq nine niki. Napi jawaban saq mame niki? Wa qala inni akhafullah. Maaf, aku takut kepada Allah. Apapun ajakanmu, maaf. Aku tidak berani, aku takut pada siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedikit saya akan melangkah, amal ibadahku yang sekian lama akan hancur oleh ajakanmu ini. Sanggup pen menu. Silaq lekaq menu saq laki niki, lamun tetenaq isiq mbin enges, terus solah. Ih, ih. Bun ndaraq dengan niki sepi. Kace due niki. Silaq. Sanggup mengatakan, "Aku takut kepada Allah." Nah, niki yang mendapatkan naungan. Piro niki? Enam. Anu, pitu. Yang keenam. Baru saq yang keenam, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Dengan saq girang besedekah secara rahasia, saking rahasia dan besedekah, waye-wayen ndeq tetaoq isiq ime kiri napi saq sin sedekahan isiq ime kanan. Mangkin angkaq sedekah tedot-tedot, sedekah tipaq beliau niki, ni siq selesaian pembangunan tie, ndeq jalo ni araq 10 doang ni. Araq 10 juta. Mbe tekan kepeng 10 juta. Mung kemauq araq 100.000 dalam sebulan. Buq 1.000 siq pelungguh nyumbang, nilain 10 juta saq 1.000 niki. Tebanding isiq dengan saq gaji naraq 10 juta sebulan. 30 juta sebulan. Buq araq 100.000 siq nyumbang. Atau sejuta siq nyumbang, daraq laloq niki. Beleqan pahalen saq 1.000 niki. Lantaran napi? Mule enggan kelueq. Laguq harus secara rahasia. Saq kepituq terakhir. Wa rajulun zakarallaha khaliyan. Ya, zakarallaha khaliyan fafadat ainahu. Dengan saq rajin berzikir iliq taoq saq sepi, merenung. Enget deq dose saq leman kelemaq, oneq leman ngase leman kelemaq nu. Dose ape? Wah, gaweq siq mate engke. Astagfirullah. Ye naraq Taon siq nenget dose saq wah gaweq siq mate, nangis, senyesel lalo, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malik periksa kentoken, araq wah dengah dengan begosip, araq wah dengah fitnah one, nangis, nyesel lalo saq wah dengah fitnah niki. Malik pikiran ape wah ucapan siq biwih kone, enget naraq ucapan saq ndeq solah one, nyesel lalo, istighfar. Araq wah, pokok sepanjang jelo niki, siq nenget ruen pahalen, siq nenget ruen dose saq wah gaweq, tengah malem taoq entuwe sembahyang tahajud sambil nangis nunas ampun tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie dengan saq eraq leq jelo kiamat akan mendapatkan naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan niki silaq, "Wasari'u ila magfiratim mir rabbikum wa jannah." Silaq bersegera, bersegera, bersegera untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bertaubat, kita beribadah dengan sebenar-benarnya, kita berusaha menjadi lebih baik lagi. Sang uiq masih kurang-kurang ruen kebagusan, silaq mulai setiap jelo terus meningkat ruen kebaikan. Insya Allah, lamun tuah pasang niat, jari, apa, napi aran, jari sire solah, insya Allah tican pahale siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kance tican pertolongan, tican hidayah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan napi saq tiang sampeang baruq niki bermanfaat bagi kita pribadi tiang sendiri, mudah-mudahan bagi kita semua, mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan ada keberkatan untuk kita semua. Amin, amin ya rabbal alamin. Tiang tunas maaf atas segala kehilapan. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.